madihita na maduhoti parmingguan di bagas joro HKBP Mampang Perapatanon. Lumubi madihamu natongon o basodope maduhoti parmingguan di bagas joroon. Dongatta madibata. Taparade maroha do pikirata martangiang nahomita. Amin. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah siakko. Ima na mangulahon uhup sabing, dohot holong ni roha di habasaon,
jala marpangalaho hasirepon maradopon debatam. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Sailehon jala patubu madihami hapor seaon nasitong. Tabai ma hapor seaon nami ganup ari asa lam tugu. Lehom madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Leho dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabahen lomo ni rohami. Say uluy mga pangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tatangihom ma patik ni debata di mingguta sadarion ima na dienet sian Galatia onom ayat 2. Masih rupa mahamu mamorsan akan adok-doki ima dalan mangaradoti pati ni Kristus ido sahakna tong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon pati naing. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hubar tu patikmi. Amen. Dosa
Poti madosata nagudangi itu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon rotu jolo niha bangsa habadiaumi manopoti jala manganggukod dosa nami. Masa jot huar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narwai dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tudinami dohot nasa gugunami nang dungan nami dang doso diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saleleng nileleng nai alai nama purus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi mangidu sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhuna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham dihami halak nadangolon amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata songonodo pakaholongi ni debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan nasa leleng nileleng na di ibana hasangapun ma di debata na digijang amin. Tatangi homa hatani debata turpuk epistel di hari mingguan imana tarsurat di 5 Musa 15 mamuka sian ayat onom sahatu ayat 10 sada tajahama marsikat soring ai pasu-pasuon ni Jahoba debatam doho songon naung pinarbaganai hiat tuho jadi pasaliomu torop akka bangso parbegu alai dang marsali anggoho jala gonggomamu torop akka bangso parbegu alai anggoho dang jadi rajaan nasida salaf napogus sian haha anjing di bagasan sada sian akahota ditanamin silehonon ni Jahoba de atam tuho dang jadi papironmu roham jalan dang
jadi tutuponmu tanganmu tanganmu mangaradopon donganmu na pargosi. Iko ringgaso mamuhai tanganmu di ibana, jala buaso pasali ibana, pasikopod di ibana, marguru tugodangna nahurang di ibana. Saya ramoti diri Kirim asa unang tubuh pikiran hati bagasan roh mandok songono nung alam jonok tahun kapituhun ima tahun haluan gabe murhing pamerengmu ida donganmu na pogosus sudat tu mangalehon tu ibana gabe adoamu gabe gabe dapot dosa. Iko buas lehonomu ibana unang pola marmuruk-muruk roham dina mangalehoniho tu ibana ai alani ido pasu-pasuon ni Jahoba debatapo disaluhut ulaumu dohot disaluhut najinama ni tangammu aidang tagamu masadi yang adong halak na pogos ditongan ni tanaw alai ni ido ubay hatuang tuho songono ikon ringgas romanmu mangalehon donganmu na targogot jalan na bogos di bagasan tanomi ido sahakna martua do akan tumangihon hatani debata jala naupiapsa amin. Tahatidak maha porseotai songon nani hatidak kon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea sa tundi perbadia andorang swabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanoturu dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogot tutanon manghumi hala mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabigima
por punguan inahanna. Tabigema tikting niuriata di begasam mingguan. Tabigema tikting ni huriata di bagasan mingguon na perjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pawanopon dung trinitatis do topik marsiurupan. Siatulu Johannes Bidusada ayat 5 sahatu ayat 2. Napa duahon seminar dan workshop parenting untuk keluarga muda. Di hari Sabtu tanggal 11 Juli 2026 pukul 2.30 di Patupa do seminar dohot workshop parenting tu keluarga muda do tema Eklesia Domestika, keluarga sebagai basis transformasi iman dan pelayanan oleh narasumber Pendeta Profesor Binsar J. Pakpahan PhD, nama ringanan di HKBP Tebet, penangido tu keluarga muda di HKBP Mampang Perapatan, Asaria Madohoti Ulaonon.
na patuluhon pendataan ruas na di Favel. Hobartu surat na Rosian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, taringot tu pendataan ruas na di Favel, Huriatta HKBP Mampang Prapatan menghimbau tu sudi ruasta na adong anggota keluarga kaum di Favel, asa dipasahat mada tanah marhite situa wi nabe. Pendatanon di Patupa lahu mendukung pakubasion ni Huriatta asalam inklusif. Di pai mama datanai paling lambat tanggal 30 Agustus 2026. Na paupaton pilihan amplop gotilot dohot tahun transformasi 2026. Sedarion Minggu 12 Juli 2026 tapasahat ma pilihan amplop tu kebutuhan aka ulang ni Huriatta namar pertemuan tu pesta gotilon dohot tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do inganana di labung ni pitu haruar. Na palimahon persembahan diakoni. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 di parmingguan pukul pitu, pukul 10 dohot pukul 10 pitu. Tapatupa do pilihan amplop diakoni laho mangurupi pakubasion diakoni Huria. Tapasahat ma ditiki marsi jalangan dung sipul parmingguan. Na paunopon pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2026-27. Pinabotohon turuasnya KPP Mampang Prapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2026-27. Jala dimulai ma kegiatan belajar mengajar di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Turuas nana yang mendaftar KPP peserta asa mengisi formulir jala mabuan fotokopi surat terdidi, akte lahir, jalan di pasahat mai tu situa week paling lambat di hari Minggu tanggal 10 Juli 2026. Iutusi di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 nanang ro dung sidung parmingguan pukul 10 nang patu-patu do pertemuan calon parguru malua tahun 2026-27 rap natoras dohot guru pangajari. Na papituhon bazar kotilon dohot tahun transformasi tahun 2026. Lau pasauton kegiatan kotilo do tahun transformasi 2026 patupota do penggalangan dana marhite bazar na pinatupa ni Ganukwik pinangido mahara diota berpartisipasi di kegiatan ini jadwal terlampir. Na paluhon jadwal kegiatan tengah minggu aka jadwal kegiatan perpunguan di persitungan di minggu boy mata jaha jalata dohoti songon na utar surat di buku tikting. Na pasiahon pertangyangan week. Di hari Selasa tanggal 14 Juli 2026 mamuka pukul 10.30 patupauta do pertangyangan week. Di week 2 nama jabuhi keluarga H menalu inang situa M Buru Siregar di konsistori. Week 4 nama jabuhi keluarga D menulang inang Buru Sibolon di GSG. Rap mahita madohoti pertangyangan ini secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4 10 ruas na marsahid. Tabuan ma di bagasat tangyang ta akar ruas na marsahid. Hata ni di bata say homa pamalumau ali Jehovah asatung malum huhilala. Say homa mangurupiau asatung rapotan pangurupio nau ay hodo puji pujiokku. Sian Jeremia bidu 10 itu ayat 14. Na pas 10 sadahon nama ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriatta nama ulang tahun di bagasan saminggon. Di rok hatani di bata say parrohai mahami mamilangi akari hari nami. Asa dapotan roha nabi sukami sian pesalmen 10 ayat 12. Pas 10 dahon nama ulang tahun pardongan saripion. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun Parsaripion turuas ni Huriatta nama ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani di bata martoruk roha situtu marlabo jala marlebas ni roha marsi haehean di bagasan roha naholong sian Efesus bidu 4 ayat 2 parhepengon terlampir akapelean hamoleteon dohot nasing nasojina di titingon taida ma diharotas acara na adong di tabi. Songoni ma titing ni Huriatta di bagasan na sa minggon, tuhat tama mamasu-masu.
Rede mahita hut papungupilian sadaa sadabi. Dameni debatana sumurung sian salut roha ima mengaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Oras madita salutna. Atani debatan nagabe barita nauli di perminggu tasedarion tersurat di Tulu Yohanes Sada ayat 5 sahatro di ayat 8. Bisa juga kita ikuti pembacaannya dari Alkitab kita 3 Yohanes 1 ayat 5 sampai 8. Song nama tersurat di Hata Batak. Nadinggado pabahenami anggia na tu akadongan nang tu akatamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham di jolo ni huriai dinggan ma pabrohatomu nasida marguru tu natama di debata
ai alani guarido nasida borhat dang adong di jalon nasida agia aha sianaka perbigu di baini tamama hita majakon akana sungoni asa gabedongan pangula hita pajongjong hasit tongani sungoni masatna Hama kadongan sapursian sada sian tri tugas panggilan gereja ima diakonia. Jadi ini sungguh hotu kita museng bahwa memang ada 3 tugas panggilan gereja, ima koinonia, marturia, dohot, diakonia. Jala sada sian ima natagoar diakonia, atau yang kita sebut sebagai pelayanan kasih. Pelayanan sosial. Mula esensi gereja atau hakikat gereja dalam misi, maka diakonia akan menopangnya. Karena barita nauli na pinasahat nito hatay dakulan sekedar tinggal kata-kata, alay ikon sahat dotong nang ibana tu perbuatan konkret yang kita sebut sebagai pelayanan kasih. Maka gereja yang bermisi adalah juga gereja yang berdiakonia. Itu na takas tarida di pelayanan ni Tuhan Yesus. Biasanya selalu kita kutip Lukas 4 ayat 18-19. Songgop dotuau todini debata dimia hidoau laho mamaritahon berita nauli tu akan napugus tu akan mapitung asa marnida tu akan dihurungan asa malua tu akan naginosa gosa ni portivion akan tertindas na mengalami ketidakadilan dikala sekaligus memberitakan tahun rahmat Tuhan. Hidup benagawe di pelayanan Tuhan Yesus molo marbarita nauli ibana alai adong namale di liodo mangan adong namar sahid di liodo hamalumon jala molo adong akka na di bagasan arsak ni roha dia puli na luar biasanya karyanya yang membuktikan keilahiannya molo adong namate songo silas tarus di pahehe. Berarti di dalam pelayanan Yesus bukan hanya Injil itu bukan hanya kata-kata, tapi nyata dalam perbuatan konkret, terutama kepedulianan terhadap orang-orang miskin. Maka Injil itu bukan hanya memberitakan sorga, Injil itu mendarat dalam kehidupan keseharian. Jala barita nauli nabi nuan ni Tuhan Yesus dada holan di hata, alai targoer doitong nang di perbuatan mengurupi akan nadangol akan napugusi. Oleh karena itu ini kita lanjutkan yang disebut dengan misi holistik. Misi holistik itu artinya bahwa Injil itu bukan hanya menyangkut kebutuhan rohani dan jiwa kita, tapi juga bersangkut paut dengan tubuh, dengan persoalan-persoalan konkret yang dialami oleh warga. Misi holistik inilah natarida tong nang macetekas di bagasan turpuk tasadarion. Bahwa pada masa awal-awalnya di pemberitaan Injil ini memang bergerak doa kasih sianai sian sada kota tu kota na asing. Jaladang membuat bekal na besar. Oleh karena itu, molo taingot tong nang hatani Tuhan Yesus borhat mahamunin na merdua-dua, alai unang pulabuan jubah, unang pulabuan hajutmu, cukup mabuan holat tongkat, buasa, asa sarihono ni debatado nguluna sida supaya bukan itu yang menjadi tujuan utama, alai sekaligus mempercayakan bantuan pangurupion ni aka na tinopotna, ruas na nilayaninya. Jadi para pemberita Injil itu tidak membawa modal yang besar.
Alai sai di patongon debatado na tau mangurupi nasida, songot sahalak na taida di Turpukton, margoar si Gaius. Jadi tolu Johannes Sadaon dialamatkan kepada seorang pribadi bernama Gaius. Alai dang si Gaius na marmargayon nate amanginang ate. On Gaius na di Alkitab idon. Adong dumi mga ka-Gaius na marmarga. Alay ang goon Gaius na sumarmarga doon. Sahalak ruas na burju, naong bertobat, naong makaprosyay barita nauli. Lalu rodo ng akka parbarita nauli. Ibana dang partohonan, ruas na burju do, alay diurupi ibana do pelayanan sosialin. Marhite pemberitaan Injil diurupi ibana marhite naboi tar urupi ibana. Laus terbigi manakin tu Rasul Yohanes setiap perbuatannya itu. Na digoar diakonia hospitium. Hospitality, sian hata Latin hospitium, yang artinya sebetulnya adalah keramah tamahan, menampung majakot di jabuna, dohot mencukupi dengan bekal. Jadi tidak bahwa akapar barita na uli naronak kitu hutanai di ramah tamahi di leon tumpangan di jabuna laos dipersiapkan akan narikotusi. Nah, kita sebutkan sebagai perbuatan ala di si Johannes tu ibana nunga dohot totong nang gabe marbarita na uli taringot tu hasit tongani. Ay di botohodo borhat nasida dangadong dibuan nasida manang ahad jala dangadong di calon nasida si anak kasih pilih bigu na niajaran nasida taringot tu barita nauli alai di jakokodo nasida dohot nang ditamuaiho. Jadi berarti memang dakolan akasisiana alai perbuatan kasihnya juga kepada semua rasul yang tidak dikenalnya diluaskan dakolan akasisiana dan dijakon ibana dengan ramah tamah alai dohot dotong nang akana asing di dokon naso ditadaho tong dotong nang di urupiho. Ujungna dabe dongan saulaw ni akarasul imay bana. Jadi siani dohonota misi holistik itu tadi terpenuhi. Bukan hanya yang disebut memberitakan Injil marhite aka sisian nai di nama maritahon hatani debata alai ditopang oleh pelayanan Gaius. Akhirnya Injil itu bukan lagi hanya dengan kata, tapi juga sudah kelihatan dengan perbuatan konkret. Adong saya dapat dohan jalaulah hakku do tuhitei yang menyebutkan bahwa gereja tanpa bangunan bisa hidup, tapi tanpa pelayanan akan mati. Pelayanan yang kita maksudkan adalah pelayanan marturia dan pelayanan diakonia. Kalau ada gereja tidak lagi memberitakan Injil, kalau ada gereja tidak lagi berdiakonia, itu suatu saat akan pelan-pelan akan mati. Maka boleh kita sebutkan sebetulnya sekali lagi songon di awal nahudok nakingani bahwa esensi hakikat gereja adalah bermisi, tapi dia harus ditopang dengan diakonia. Alamang nabuhape amang inang molo marhite perbuatan na konkret na tadok nakingani di parade tong nakanarikot diaka parbarita naulii. Adong si panganan nasida, adong tempat nasida untuk istirahat, menang akomodasi, bahwa memang itu berarti pemberitaan Injil itu telah ditopang. Marhite aka kegiatan-kegiatan nasongonon. Alayadong dotong nang sikutipot ta sadanay pangalaho naikon si paholangot ta si dirita. Imana diguar diturpukon di ayat sia mula di paroko muna di jahal kitapi. Setelah Gaius ada seorang pribadi lagi yang disebut dengan Diotrephes. Orang-orang mengatakan bahwa Diotrephes ini adalah seorang pimpinan jemaat. Jalasay na yung pati bodirina do ibana. Ro akapar berita na uliondang dijakon ditulak. Jalamuladong na mga rupi ibana diuhum siya kuria. Itu yang kita baca di sini. Jadi ada kontradiksi antara pangalaho. Ima ruas na burju nakin si Gaiuson dang sahala parhalado alay ruas na burju do ibana radi menopang pelayanan
Tapi ada yang disebut dengan Diotrephes. Napa burnang-burnang dirina, na menjaga popularitasnya, asaibana holanda terkenal, ujung na amoloroa kaparbarita nauli tuhutana dang dijakon, ise nama jakon diusiribana siya kuria. Pangalahon na songnon, dang buisi pelihara optai di bagasan waluta. Tapi yang mau dibangun ke kita dan dihadirkan sekarang adalah Gaius inilah yang menjadi contoh naikon si pataridotan yang diparngolota si Ganupari. Ruas nehurian nani hawalongan itu hatta di mana-mana memang penginjilan ini harus ditopang oleh anggota jemaat kita. Akka ruas na burju na mangalehon dirina dohot akka na piniopna lau mendukung harajaon ni debatang. Mula nakiangan ka rasul-rasul yang pertama itu berpindah dari kota ke kota, kita juga mengenal dengan sending yang kita sebut sebetulnya memberangkatkan akka parbarita nauli itu akka luat-luat. Termasuk na hami dia kepartikian nuaingon tong dopetong menganut penugasan na songoni. Sending pastor mengutus akka para gembala, mengutus akka para pendeta, tu akka huria-huria nongadong termasuk tong nang di sekitar kita. Molohingot na julo macay repot do na pindahon na mutasyon. Ala boha iko buano sudi, buano lamari niba, buano komporgas niba, buano tempat tidur niba, buano kursi niba, ujung na olo mas 1,5 truk. Molo diantar Jakarta do perpindahan ni badak pula boha. Alay molo saha tu Sumatera, jala biasana olo do geber sangat repot amang inang. Ay sipata molo tinuhor sesuatu barang niba, lalu kemudian si arga tinuhoron. Apa yang libotor ruas ni huriay nang pidda nama Roma musetong dohot kan. Ay dak pula bono mamangon ina dak pula bah. Edo teh tutu naroha ko parasi roha naroha binagi musema tong nang tuna sida tu karuason kan. Hape tiba muse iba di tempat na baru ikut tuhoro muse macayarga. Lalu ditatap huriat tamana songonon. Ubain na mulodong nuaing dihita alai mungkin hanya di masjid jemaat-jemaat kota yang seperti itu. Kita sediakan rumahnya, kita lengkapi dengan fasilitas yang ada, sehingga tidak perlu lagi repot soal-soal akka urusan nasongonon. Huria mempersiapkan segala sesuatunya, dohot menopang, ubaina dakya hurangan sa sitongna akka parbarita nauli, ala ditopang oleh akka ruas na burju. Lau sianima sunari tadi detong nang kekompakan di antara kita, bahwa para rasul akka napinilit ni debat tamar barita nauli alay ditopang oleh anggota-anggota jemaat kita sa sitong nga dohot tamutong nang marbarita nauli taringotusya. Alay dakkolan akka sihubasatta ditongan ni hurion hola nakaparbarita natagwar nakingani. Masuk kita tu epistel nakingan di 5 Musa 15 ayat 6 sahat rodia 10 sadai. Disunggul hodo tu hita taringot tu teologi berkat. Ayat 6 madokon molodung di pasu-pasu Jehobaho. Jaladakya mersaliho songon akka bangsa na asing. Unang golom tanganmu alay harus dengan tangan terbuka mengurupi dongamu molo tungadong na pugus di tonga-tongami. Ini yang kita sebut sebagai teologi berkat. Orang yang diberkati Tuhan tidak boleh menggenggam. Menggenggam berarti seolah-olah berkat itu hanya untuk dirinya. Atau menggenggam ini juga bisa kita sebut sebagai kepal yang oleh karena kekayaannya seperti Diotrephes tadi itu hanya menindas orang lain. Hal-hal seperti ini tidak boleh ada dalam diri setiap orang Kristen. Mestinya didokon sebetulnya dengan tangan terbuka. Berarti Allah dengan bebas mengisi dan meletakkan sesuatu di tangan kita. Dan Tuhan juga bebas untuk mengambilnya untuk digunakan dalam menolong orang lain. Tandanya orang memiliki sebetulnya bukan seberapa banyak yang dia kumpulkan. Tapi salah satu tanda dari orang yang memiliki atau orang yang mempunyai adalah dia memberi. Molotadokon gudang dihita si leo-leo ni debata alay dang olo hita marsileho-leho tuhata tudongata na asing. Sa sitong na duson na suadong dihita doe. Tapi kalau kita menyebutkan saya diberkati Tuhan dengan banyak berkat, maka tandanya kita memiliki itu adalah di memberi.
di namangalehonido. Ubaina sa sitong na kita ini harus selalu belajar untuk tidak hanya menjadi seorang receiver, tapi harus bergerak sesekali menjadi giver. Receiver, orang yang memposisikan dirinya holan si jalo pasu-pasu, alai dekia tangan na terbuka lau mengurupi ka dengan nana asing. Disodo amang inang nuaing manosoi hatak nitu hatotu hitabe. Ang giat niyan marhite hita, buitong nang tarurupi dongata, di tonga-tonga niya pelayanan sosial. Ada orang mengambil S2 studi di STT Jakarta. Laus memang judul tesis saya adalah peran sosial gereja dalam membangun ekonomi warga. Lalu pada saat itu saya mengadakan penelitian terhadap gereja-gereja besar di Jakarta ini. Dengan memiliki saldo-saldo yang sangat besar setiap di laporan-laporan tahunannya. Saya terkejut bahwa memang ada satu gereja besar bagi kita di Jakarta ini yang memiliki saldo hampir 2M saldonya dalam anggaran tahunannya. Lalu tiki wawancara dengan pendeta resotnya saya katakan begini, adong dona gabe mamora di bayan saldo munaon siar ruas ni huriata. Dengan saldo 2M ada enggak yang menjadi kaya dibuat oleh gereja ini terhadap jemaatnya yang kekurangan? Ternyata dang bui dijawab amangina. Nggak ada bisa dijawab. Nah oleh karena itu memang menjadi pertanyaan besar. Apakah sungguh-sungguh gereja kita yang kita dirikan ini nunga memerankan pelayanan sosial tuakan na fokus na songonon? Betul, ada anggaran dasar kita, anggaran rumah tangga kita. Jala muladong ruas tanah marsahit sarupa do dari jalona. Na fokus pe ruas tanah marsahiton dohot namora pe ibana sarupa do pat jalwana. Sarupa do teh? Serupa. Molo adong namatian ruasta. Na fokus nang namora sarupa dotong nang uang duka yang kita beri. Tapi seberapa besar perhatian kita terhadap orang-orang di jemaat kita? Gari ongkosna untuk margareja pe mungkin mall. Aung do perhatian tatu sih. Nah oleh karena itu memang gereja sekali lagi bukan hanya soal kata. Alai bohado kita membangun persekutuan yang olehnya memang saling mengurupi terjadi. Alanaki dikutip dodikan di Galatia 6 ayat 2, masyurupan mahamu ima dalam muna memenuhi pati Kristus. Lapatanna amang inang marhite persaurat todo sa sitongna ikut tembangun ada kepedulian kita. Adong latihan-latihan kepedulian terhadap sesama anggota jemaat kita na mengalami kekurangan-kekurangan na songonon. Mungkin kalau pribadi mengurupi dengan nanapogos seorang pribadi itu sudah kita lakukan. Tapi yang kita pertanyakan sekarang adalah institusi gereja kita. HKBP Mampang Perapatan yang mencoba melihat akar ruas ni huriat naikon patut yang urupata bersama. Jalan molosongonido berarti ngaikon ubal ke si pasahotota tua kaulaun-ulaun sosial na songonon. Hari Minggu sekali naik kita papungu uang diakonia sosial doate. Molo na asing de guardoon DSH, diakonia sosial huria. Jala i dipakai on tapatupat sa sitong na DSH ini adalah salah satu cara kita untuk mengantisipasi pelayanan sosial di luar sentralisasi yang ada. Ala sentralisasi yang ada di keuangan kita, setiap yang namanya persembahan harus ada 45 dengan 55% ke pusat. Maka oleh karena itu tidak cukup sebetulnya dana yang kita gunakan. Oleh karena itu menyiasatinya. Ada beberapa gereja yang melakukan DSH, diakonia sosial huria. Jala imbau kudo hita suatu saat sebetulnya ati jangan-jangan memang dang cukup beholan di pintu masuk gerejaan pasahatota supaya setiap orang terbeban dengan apa yang dialami oleh anggota jemaat kita ini. Membangun kebersamaan songonon. Ai beberapa di gereja nggak wida songo dia tong nang nasida mangaleon beasiswa. Taringot tusada anak ni ruas ni huriata na pogos alai berprestasi. Kemudian ditopang oleh keuangan gereja. Karena ini tentu memang sudah menginspirasi kita semua. Ubahin gabe di mana gereja ada, mestinya
Di situ pendidikan maju, di situ ada kesehatan yang ada. Jadi misalnya kalau ingat majolo gereja HKBP di awal-awalnya, kan luar biasa dong kan. Di mana gereja HKBP ada, di situ ada rumah sakit. Di mana gereja yang ada, di situ ada pendidikan. Laos sita sunari dang boy melanjutkan karya-karya na luar biasa na songonon. Bayangkanlah kantor pusat HKBP di Piaraja waktu itu, maka ada rumah sakit Tarutung. Nah sekarang yang sedang lagi dipersoalkan, ya kan? Lalu kemudian ada rumah sakit Balige. Ada sekolah-sekolah mulai dari TK sampai perguruan tinggi Universitas HKBP Nomensen. Berhasil kita dirikan. Bagaimana sekarang pertanyaan ini juga bisa dijawab oleh gereja-gereja lokal. Jadi di mana gereja ada, di situ ada kesejahteraan. Di mana gereja ada, Pargodungan menjadi pusat inspirasi. Cuma melotu hita marcerita sautik. Tikipida hami sian bumi serpong damai. Di sini kami pendeta pertama di tempat Ton Huriata KBP. Seorang mayanak pun nami, nama ciakangan nami sonari, Margoar Sibohal. Alai masih 2 bulan, roh surat mutasi harus pindah ke si borong-borong. Dan bodoh pibana naik pesawat pada saat di orai dokter dope, ujung damar kapal laut mahami. Sahab mahami tu si borong-borong. Ima hutani si SI Nababan, katakan seperti itu ya. Amang pandana Nababan ada kubereng guarna di rumah dinas Huria kita. Hutana sida mana tempat pelayanan nami. Tiki masa-masa ni Huriata agak bergejolak hidup hati hai. Lalu kemudian kita tinggal di gereja, di rumah yang dekat dengan gereja. Alai gudang Pargodungan na. Pargodungan songoni buti, kosong, tanah kosong. Merumput doy. Ujungnya, ya sayang sekali nih nggak dimampatkan. Ku coba mengolah Pargodungan non tanpa merusak jadwal pelayanan. Alana pagi-pagi jam 1 jam lalu di sido pakai kesempatan untuk mengulah. Urabas masudi. Jala kemudian adong matik ini marga si hombing di seborong-borong. Medok songonon amang padita Allah manuan bibit kentang. Bibit kentang ini dari Israel. Heran juga kita. Kok ada bibit kentang dari Israel? Lalu kemudian ay dangadong amang hepekku manuhori. Daw, suam mamang. Alayan no bedung panik ko baru pe asa bayar. Dungi kucoba ma. Alay manuan amang asing dah katanya. Mulu manuak ko unang godungi. Songon na biasa tradisional pertanyaannya. Tapi obak joy bana dungi tempat tuma digijang pakai tali asal lurus digijang ninani obak mido benommo aka bibit biki kentangon. Dungi galilah dari bawah bae matu gijang tutup may bana marhitesionon las ima godung nanin nakan tikinig nyangkat songon. Luar biasa dotong amangina. Sampai nasa gelas doralek na gajangin na agak kuning do warna teh. Ya kan? Belga metong, masih to bisa nasi datang siap betong kan? Aujo ina ujung lagi sipata muncul mabuti tong kentang tong luar biasa. Jala berhite hasil nanti kini luar biasa doa manginang di pasu-pasu Tuhan. Bodoh kami manuar mobil di sinang peseket doroban itu kini. Harapakku ima sahaman yang tong tu lapo ditibang di lapo ordo. Akasi tua hudul di sini. Dungi hubayari ma tes nasida. Tapi foto hamudo maksud tunian asa doh dotong lang nasida manuan kentang. Hata nasida songonodo. Ahamat tong sodenggan kentang ni paditai. Tanon ni Tuhan itu disuan ninna. Tanon ni Tuhan ini Pargodungan tong kan. Jadi gereja kan Pargodungan do konakin. Hita pe inna mana tuh mbah. Salah binar waku. Hape maksud tuliannya sukunan nasida ma. Ay buhado amang di beko ben nagabe boy song ni baga kentangon. Tarsong niya doon niya diroha. Hape daksong niya lus na sida. Subaga katong ketang ni paditay. Tanon ni Tuhan disuan ninagan. Maksud ta sebetulnya bahwa hanya sebagai pemberi inspirasi. Gereja Pargodungan itu harus menjadi pusat inspirasi sehingga orang mendapatkan ilham. Oh iya. Lalu sekaligus memang menjadi sumber pemberdayaan. Itu sebabnya yang ditempuh oleh gereja-gereja kita di awal. Berbagi mau stokin tu hitam. Nahu serap aka inspirasi siar ruas ni Huriata dung di tempat to kami di son. Inna sahalak na tua-tua. Amang padita. Boido. Bainot ta aturan. Manang isi na masuk tu Pargodungan non. Suasana kekristenan itu terbangun.
Adong keramah tamahan di bagasanna, adong na masijak kawanon, adong na saling mengisi. Bahwa itu tutunan na roha. Alay siya na paling keras di dokon. Dang boy be marbasundi siya mang sehari-hari. Muloroto pergununganon. Di dia be boy marpungu bine kalak batak binuang nina. Angko tu siya mang stil majo ningorupan itong kan. Alay na huida ima keramah tamahan itulah yang harusnya. Kalau bisa dipupuk seperti itu. Laus marhite siya ni sunari. Sa sitong na mulotadokon saling menolong. Berarti kan dakula sahala kina mangurupi. Topik minggu kita kan menyebutkan saling menolong. Galatia 6 ayat 2 nak kimadokon masih urupan. Berarti kan dakula sahala na yang menolong. Alai masing-masing kita tergerak untuk mengurupi. Inilah bukti dari kesatuan kita. Ya, ada tadahamu rokok ni ala kita di Hitan di Sumatera, warna sigaret Union. Ya, do bertemu warna sigaret Union. Ya mungkin di Jakarta radang kita ada sigaret Union nate. Ala yang go di Sumatera adong do memang rokok Union, rokok putih don Union, saya ada warna hijau, saya ada naik muse Union filter, anggo agak gejang botar do margaris-garis. Dia una menarik dang sigaret nai ada pala barisa. Do gambar ni Union nai do. Tiga teh hejol mana? Ada orang-orang di situ masih tugu-tugu songonon. Moloso salah 5 halak dorate. Ya, halaki putih. Alay mangustadi nasada. Nah paling menarik dia umuse ima, masing-masing do nasida mangangkat sadape pakna. Diangkat do pakna putih, alay ditopang na asing ma, ujung na boy nasida hot jongjong. Ima sigare unio. Kan luar biasa dia kan? 5 halak mengangkat kaki masing-masing, alay saling topang, ujung na gabi tugu. Omanian nanekon si patarida honot ta dia kaparsaurata. Di tonga-tonga ni huriat ta di son. Marhite na olo hita saling masiurupan, saling topang satu dengan yang lain. Asa marhite siya ni petada parsaurata. Karena kesatuan kita itulah kekuatan kita. Gereja bukan organisasi profit, dia adalah non-profit. Tetapi kekuatannya adalah di banyak orang yang dimiliki. Atau di hasadaon ni huriaido hagugoonna. Molo sada ruas nasada do nasada masyurupan. Nah di sini kita bisa saling membangun kebersamaan jala pataridahon holong ni Kristus di hita. Oleh karena itu mari amang inang sasitongna salinaing dorok kutuita na dohod dohita marbarita nauli dak sude parbarita nauli marhita kahata alay dohod dohamu marbarita nauli molo asiro hatta marnida akadongatta molo olo hita mangurupi akadongatta na pugusi sasitong nanunga gabe dongan saulaw ni tuani hita jala marhite siani hita buitong nang pataridahon hinasitong ni barita nauli marhite kapabayanan marhite nauli barita nauli naolo hita tong na mangurupi sesama. Maka setiap kita punya potensi amanginang ala na holong idak pulan selalu hepeng holong ipe budo tong nang parbinotoan. Kasih itu tidak selalu sama dengan uang. Kasih juga adalah perhatian. Kasih juga adalah skill. Ketika kita mau mengurupi akadongata na pogosi, marhite na sehat, marhite na olo hita tunang berbagi keterampilan kita, marhite na olo mengalihon karejo tuibana, mendampingi doho tekan nasingim. Ini nga bentuk pangurupi ote. Jadi dakulan halak namora na boy mengurupi akadongan na marhite hepeng. Alay halak na pistar pe boy do. Bayako kita majosugari hitan waingon. Dengan ragam potensi yang dimiliki warga jemaat kita, sebetulnya luar biasa yang bisa kita lakukan. Ada dokter yang menjadi jemaat kita, nungata peragakan di son. Ada sugare lau hitara periksa kesehatan kita sudah berapa, ya kan? Tapi gereja kita melakukannya pemeriksaan kesehatan. Nah di hari Minggu na salpo, gudang do kita terurupi. Ibebega bebinoto, oh amat do PHP sude, budo pe mangaltup naroha kan? So pola gejang dope kolesterolnya, ya kan? Asam urat na pidang pula dong dope rupani. Oh, bu dope benar bayi, jagal baby benar roha tong rupani kan? Gabe songon na pos roha. Alay tensina agak tibo ina kan? Oh, berarti kekurangan garam do tekan nasi. Kan mengurupi hia do manginang kan? Mengurupi. Oleh karena itu memang mari ini kita gerakan semua potensi-potensi yang ada, termasuk sasitong na buloboi SPH. Perempuan huria kita, tidak perlu hanya kor. Tapi coba kembangkan bagaimana buasa pola ikon hadir honota tukang salon di son lau melatih kita soal kecantikan.
Jangan-jangan dong do potensi kita. Atau satu saat di parheheo perempuan sebelum parningotan tuhaheo ni Kristus, bahwa sedang telatih merangkai bunga. Kan gitu kan? Sehingga setiap aka huria rohot wik-wikta boi merangkai bunga tampola ikon saya memakai jasa ni akan mengurupi hita tusi. Jadi saya sitongna luar biasa dong kita kalau kita melatih semua gerakan kita yang ada di sini. Ada guru pengajari, sotek berbagi yang menginang di Pasar Rebo. Ketika kami sebelum pindah ke sini, kita buka juga kelas studi di sana, bimbel namanya. Bimbel ini adalah kepada anak-anak kita yang orang tuanya tidak mampu, membuat bimbel di bimbingan-bimbingan belajar yang ada, tapi dia punya keahlian. Sehingga jemaat kita yang ada di situ ahli matematika, dotkan asing, membuka ruang kelas itu. Jadi luar biasa do pengaruhnya. Awalnya memang sedikit, tapi lama-lama kok jadi orang banyak suka gitu. Jelas sunari kan sedikirim do petui berupani bagaimana perkembangannya. Ai gedung ta adong do, kan itu kan? Los tu cido sunari lauro wasoti ka mangaminangate. Kalau menurut saya luar biasa yang bisa kita kerjakan di sini. Mari suangdo molota bangun ke fasilitas-fasilitas gereja kita ini hanya untuk ruang-ruang ibadah saja. Di remaja, nang bangunot tadinggan ruang na di atas kantor orang. Karena sekarang yang paling sulit sotik katia manginangnya agak gajang sotik taringot tuson. Karena masa depan remaja gereja kita inilah sekarang yang pertaruhkan juga. Nasida ma nasoboton natu dia ma beribadah nasida. Mulai pada pagi rab dohot orang tua do. So adok tong nang nama paratehon nasida nang margempe nasida kanasing nang adong na paratehon ni. Jamita enggak begitu nyambung mungkin dengan nyanyian dot kanasing. Kan itu kan? Nang beribadah siang songonon dang di foto basa Batak. Beribadah sore ngapa sore hu. Sungguh dia carana. Akhirnya sasitongna kita harus sediakan ruangan itu. Dak pulang sekedar bagaimana mereka diskusi lagi di situ menurut saya ya. Tapi harus ada ibadah khusus remaja. Ibadah khusus remaja mereka sendiri terlibat dalam pelayanan di situ. Kemudian merpuna sida di sini. Pendeta sintua mergati-gati lomba pashatun hatani debata. Tapi mereka diajak untuk beribadah, melayani sendiri. Dan oleh karena itu kita hadirkan itu sekarang. Ngadong ruas tujuh tanda burju, keluarga situa na burju, mangaleon 40 unit bangku nang adong songon bangku kuliahi, na adong boy manurat songon ni. Alana pelajar CD petong do disi, tapi bagaimana selama ini mengajar CD tanpa menulis? Seberapa banyak yang bisa ingat? Nah oleh karena itu nih kita tawarkan akhirnya seperti itu. Ada yang menyediakan bangkunya supaya nanti pengajaran CD dimulai mereka bisa menulis mengikuti. Tapi sangat butuh juga in fokus. Sehingga ketika kita mengajar bukan hanya berdasarkan textbook tapi mereka juga bisa melihat. Dan oleh karena itu di sini sekarang itu Amanginang. Pada saat mereka sekolah minggu kita tidak boleh main-main mengajar mereka supaya lengket. Demikian juga waktu remaja asunang lari mana nasida. Kan itu kan? Kita coba di sini gitu. Dan semua kita saya pikir bisa mampu untuk itu. Mulai hita salhutna. Ngaudok konhia iya satetek otik do, mula manetek, mangalatap do. Semua kita mari kita gerakkan namang inang potensi kita. Bayangkan ini sebetulnya salinai mulotung pada kuhanya menggugah perasaan kita saja. Di mana sekarang? Kalau kita mau ke tempat wisata, tiketnya aja berapa sudah berapa. Ya kan gitu kan? Itu kan? Ale molorohi tatu gereja songonon, ditangiako kita martangiang doho tekanasing marede bersama. Ale sedia menata pasahat. Misalnya, ini bukan hanya maksud saya bukan menjadi orientasi materi pelayanan ini tidak. Hanya menggugah kita saja. Bagi satu orang bisa makan di luar sana 250.000 sampai 300.000. Bandingkan dengan persembahan kita. Molorohi tatu gerejon. Termasuk tu pertanyaan, budu tung nang karas dohono kutaringut tu sona manginang. Taringut tu pertanyaan kita. Konsumsinya berapa yang kita sediakan? Tapi persembahan yang kita berikan berapa? Kalau kita mau tergugah dulu Amanginangnya. Kalau di beberapa gereja yang pernah kita layani, persembahan dari tuan rumah itu harus lebih besar daripada para dehosaluhu nataringo tu konsumsi kita. Kan gitu kan? Enggak, kita coba dululah sedikit melihat kebutuhan dan kenyataan-kenyataan yang ada. Supaya dengan demikian semua kita tergerak. Marsileo-leon tu debata. Allah di sok kita terpasu-pasu. Majalo kebutuhan-kebutuhan rohani kita.
Tapi supaya pelayanan ini juga tergerak dengan bagus, kita harus topang. Salinai dan sude hita ikon marhata-hata ni debata taringot tu barita naulion. Alai sude hita bodo marpanupak tu si. Aido tang yang persembahat teh. Itu kan? Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami lao pati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Luar biasa dia menginang. Persembahan kita ternyata untuk membangun kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Oleh karena itu, mari sekali lagi turpukon mengajar hutu hita songon sigayuson sonari. Anggiat sudah hita olo ukap roha mendukung pelayanan kita. Jala pasti Tuhan akan menyediakan apa yang kita butuhkan itu. Nah biasana alak batak madokon adong songonon di holit mago. Ya bagaimana munang hati yang menginang? Di holit mago. Semakin pelit semakin hilang. Tapi kata seimbang dari situ adalah dibuang-buang gada. Ya, ini dua kata dari orang Batak yang sangat perlu kita renungkan. Diholit gada, pelit, diholit mago, semakin pelit semakin hilang. Ayo lo si patandang boton, pinapungu, tiba-tiba terus sesuatu. Nama kita marmara, habis itu sih sudah. Tapi ada orang mengatakan dibuang-buang ganda, semakin diberi, semakin bertambah baginya. Dan inilah keyakinan orang yang percaya. Dibuang-buang ganda. Kita memberi kepada orang lain, tapi Tuhan yang memperhitungkan kepada kita semua. Dan oleh karena itu jangan menjadi orang yang pelit, tapi orang yang irit itu disodorkan kepada kita. Orang yang irit, bukan orang yang pelit. Supaya dengan demikian kerajaan Allah memang sungguh-sungguh kita bangun. Macai gudang dope, nanaing pareso otta di tonga-tonga ni huriat taon, jalahita do dipilit debata, lao dongan na sa ulaon. Anggiat nyan marhite akka ulaon, parjami taon, pakobasion na pinatupan niya ka, naposon itu hatta na tabisan, tapi semua kita juga menopangnya lewat pelayanan-pelayanan sosial kita, persembahan kita, doot akka ulaw pangurupion na buita patupa, di tonga-tonga ni huriat taon. Amin. Martang yang maita. Mauliate diho Tuhan nami taruli hami di hatam di bagasan tikyon. Namang ojar hami Tuhan anggiat gabi halak Kristen na dohot manupahi ulaw ni huriam di tonga-tonga ni HKBP Mampang Prapatanon. Akan nadapotan pasu-pasu dohami siyako. Jala diajari hatam dohami ng alituhan sedarion. Molo tarpasu-pasu hami, sa unang mahami menggenggam tangan kami. Alay dengan tangan terbuka, jala dosian ungut-ungut, lau mangurupi akap ulaw pakobasyon, ditongan ni huriamon. Songon si gayus sa halak na porsyay, naong pinakem iba na Tuhan, mendukung pelayanan, marhite keramatamahan, marhite nang namadyak ko nagkanaposom di Jabuna, laos pasikop po nagkanarikot di Bohalna. Idutong nang natarida nang dia kapartikian nuay ngalituhan, di dia pehuriam jongjong. Say ditong osodo kaparbarita na uli, jala di paradihodo ak nanarikot pakyon na sidya. Pasu-pasu mahuriam HKBP Mampang Prapatanon, na terus bermisi, mabaritahon barita na uli, alay topangon namin may do sudi akasileo lehomu na kujalo ami be ima karuas ni huriam na pakyommu arta sileo lehon na siyokoy sisihonon na sidey lau mendukung pelayanan di tonga ni huriamon tong posdoran na wile Tuhan hodo parjulo manarihod di hami asa dohot tami tong nang manarihon huriamon ala dohod do hami ale Tuhan marbarita na uli hape molo-olo hami marsilehol lehon mangurupi ak kadongan nami na po gustong nang ditonga-tonga niya kaparsauran nami. Disima tong nang tarida hasadaw nami na saling menolong, saling masyurupan na sada dohot na sada. Pasu-pasu mahatam na usaha tuhami, hotong nangale Tuhan mangurupi ak karuas ni huriam. Diak kaulaon si ganupari, say pasu-pasu ak kahalo jaon na sida, padawak kamara, say leon pangurupion siyak ko, ati adong siya na sida na berbeban berat buat mayale Tuhan. Asalam gada hamoleton na sida turupamu marhite hata dotak kapabahenap pe.
tangya kon namya karuas ni huriam na di bagasan parsahiton asiroham. Say pasu-pasu ka ubat na pinangan na sida. Jala luas man na sida madai amamalum siyak ko. Apulya ka na marsak. Lumobi moladong siyan anggota ni ruas ni huriam Tuhan. Diulaon pemakaman ni natoras na sedarion. Ima keluar ke tampu bolon inang itci boru si hotang. Tuhan nami tiur masaluhut na paniroyan ni Todim. Berjalan acara pemakaman ni natoras na sidepe. Jala leonom muapul-apul na siyak ko. Anggiat tiak kaperdalana 7 lope. Leonom mutong nang las ni roha. Marhit yak kapasu-pasum diudut ni ngulu na sida. Pasu-pasu nang inang ngami nang mabalu hinorohon ni hamate anon. Ale Tuhan nami satu tangamu manang saluhut na karuas ni huriam. Urupi hami saluhut na lau mamikir ya kanarikot di pelayanan di tongan ni huriamon. Meragam na husak kapi hami ale Tuhan. Alay homa majuluan ni saluhut na ulaw ni. Anggiat pasu-pasu mo kanak kon nami na metmet. Anak-anak nami na remaja. Akka na po subulong. Gabi masa depan ni huriamon manang nasida. Pasu-pasu manasida jaka parsikolahan, jaka parkarejuan. Ibur-ibur magurang nasida le Tuhan majalani hari-hari ni ngoluan. Pasu-pasu nangakana toras di bagas nasida be. Leo namu bisuk parbinutuan nasya kodoh takatiur ni pacaria pe. Asa buitong nang ditopang nasida masa depannya kana kone. Ale Tuhan nami, pasu-pasu nang panitia gotilon nami. Nama mikirya kaulon nami tujulan narion. Jonok ne nama le Tuhan malam dana. Jalanunga huririt kami inganan nati paktusi. Tuhan nami pasu-pasu magkapanitia nami. Asong nang marnalo ja mabay na denggani. Ay na manggutil do hami musa ditikina. Molo supargali hami. Ang giat boy sude jelas ulaon ni huriamon patupaon nami sangat tu ujung ni taonon. Tuhan nami nang mulak mahami tokenari. Ramoti mahami dia kapardalan nami. Luas mamele Tuhan marhasonangan. Majakon arion ari nagok las ni roha. Diarim na badia. Saya sama dosa nami mau lihat di ho. Di bagasan Yesus Kristus kami martangia. Amin. Marede mahita laos tapasahat ma piliatta. Bye.
Tangiakon ma piliata, ali debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroane saluhut sileo-leo na denggang, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami mansian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaw parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibiam. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut molo maniroham di benotongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion nangoluan si apare, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidungan nomor dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homadamena tutotin. Jadi songonima amanginang nunga selesai ibadata di pasu-pasu Tuhan tamahita salutna di ramoti perdalan tamulak. Horas mahita.